Хуыздӕр бон скодта Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы цӕрджытыл. Цы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцыди. Сцалцӕг сын кодтой сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ныр ныййарджыты сӕ сывӕллӕтты нал хъӕудзӕн сыхаг хъӕутӕм ласын. Хицауады ӕххуысӕй бӕстыхай сног кодтой. Афтӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ сӕ сабибонтӕ хъӕугӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты ӕрвитдзысты. Сывӕллӕттимӕ иумӕ цин кодта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Абон боныхъӕд Бӕтӕхъойыхъӕуы кӕд зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ уыд, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕты бацыд тынг хъарм ӕмӕ уыдысты хъӕлдзӕг. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ сӕрдӕй цы цаумӕ бӕллыдысты, уый сыл ӕрцыди. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уыцы стыр цины кадджын мадзалы архайдтой хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ бынӕттон хицауад. Улӕфӕнтӕ куы уыдис, уӕд ӕй ӕрӕхгӕдтой, мӕ райдыдтой цалцӕг кӕнын ацы рӕвдауӕндон. Тынг рӕсугъдӕй скодтой. Сывӕллӕтты хъуыддаг хауд афтӕ, ӕмӕ сӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ сӕ чи Беслӕны хъӕумӕ, чи иннӕ хъӕутӕм, афтӕ сӕ адихтӕ кодтой. Фарстой-иу, дзырдтой-иу, кӕд уыдзӕни, мӕнӕ, мӕнӕ абоны бон нӕ къухы бафтыди. Рӕвдауӕндон кусдзӕн фондз боны къуыримӕ. Цы дзы уыди, уыцы къорды баззадысты. Педагогон коллективы ис фараст адӕймаджы, иннӕтӕ сты иууылдӕр вспомогательный персонал. Бӕстыхай бирӕ рӕстӕг уыд хӕлӕтдзаг уавӕры. Адӕймагӕн бацӕуа, уый гӕнӕн дзы нал уыд. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ӕмбыд пъолыл ӕрлӕууӕн дӕр нал уыд. Фӕйнӕджытӕ афтӕ бамбыдысты. Ныр ног хъармгӕнӕн ӕмӕ доны хызӕгтӕ, цартӕ, хинайӕнуӕттӕ, агъуыстыты пъолтӕ, аив къултӕ ӕмӕ бӕстыхайы аив бакаст цӕст ӕмӕ зӕрдӕ рӕвдауынц. Сывӕллӕтты цӕст нӕ фӕллайы ахӕм ивддзинӕдтӕм кӕсын. Иу уатӕй иннӕмӕ ратӕх-батӕх кӕнынц ӕмӕ сӕм цымыдисӕй кӕсынц. Сӕ къордты абон сабыргай ӕрбынӕттон сты. Фыццаг уыдис ӕвӕрд уыцы фарстамӕ, цӕмӕй садик сӕхгӕной, фӕлӕ уыйас хъарудзинад райстой сӕхимӕ, цӕмӕй садик баззайа, цӕмӕй кусын райдайа. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ скодтой бынӕттон бюджеты фӕрӕзтӕй, схардз кодтой 3 милуан сомы бӕрц. Кӕд раздӕр рӕвдауӕндон сыхгӕнын тӕссаг уыд, уӕд ныр фарста алыг кодтой. Кӕрты ма баззад чысыл куыстытӕ. Куы фӕхъарм уа, уӕд ма рӕвдауӕндоны кӕрты сӕвӕрдзысты асфальт дӕр. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ 75 сабийы рӕвдауӕндоны ӕдас ӕмӕ ӕнӕниз кӕй уыдзысты, уый. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон сабийӕн у йӕ дыккаг хӕдзар. Алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй дзы уа рӕсугъд, хъӕлдзӕг ӕмӕ аив. Ныр Бӕтӕхъойы рӕвдауӕндоны ахӕм фадӕттӕ фӕзынд. Сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ахӕм цауӕй хъӕлдзӕг куыннӕ сты. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.